Istiraateejikete noommo. Ani qaagayi noommohu tayxe 50 diri gedenoonni ani mageeshshiho yitaata hedeemmo. 50 diri ooso noonkeri 50 diri gedenoonni lemuu diri qaaqqi yuniversite eao yine heda hasiissanno. Tenne xa mootumma 50 diri mixo amaalete mine ayirraddu hedo woreenna gumulleenna anga adhineemmota faranje road map yitawo. Road map yaa kaartaho xa uyinanni hee'noommo ninke amaxxine hee'noommo. Coyi roore eankera hasi'nummoro baatire haaro hidhine amaxxinoommo yine adhino. Silezi tini baatire massitunkewa ha'neemmota amandiro danchaho. 50 diri giddo marre iillineemmowa gumu'linoommo. Hatteenni boonce ontu dirita loonseemmo. Qolle xano mittu diritano loonseemmo. Xa mittu dirihu darate ha'noommo. Ko garinni seekkine amandummoro danchaho. Xaphoomunni mite mite ka'eoti noo gedena ayirrado Maaza qoltawona tenne macroeconomic high case scenario yite wona mitte amaalete mini ayirradu kayisiyo. Blueprinte tenne hiitto assine la'neemmotawotino ka'eyo. Tee baala assinara dandiinannihu woxu heerirooti. Woxu injo heedhurooti. Woxe calla ikkikki in kind loojistikeno ledo heedhuro ikkase kaiminni 50 diri giddo wona eote widoono ka'eyona atti Sidaami baatto gamba assineemmote lemiina mitte biileene yinummoti xaphoomunni Sidaamu daga 50 diri giddo marte iillitawoti 9 biileene akkawaaweti. Tini 9 biileene mamii daggawo yiniro wona ninte gedde lemiina mitte lemiina lame biileene iillitawoti giddo eo gamba assineemmote. Gatteoti kayinni daga ikkankenni federaalete afi'neemmo qeechi no. Kaa'lamooshshu yineemmo gobbayidi kaa'lo afi'neemmoti no. Wole wole hajubbano no. Wona wayi biirora la'inoyena gimaash biileene ikkitawo birri NGO abbitinote. Silezi kuli baala halamme abbinoommo jiro kayinni hiitto assine massangeemmo yaa yitawoti no. Tee calla ikkikkinni babbaxxitino mincenni afi'neemmo jiro raguyi massaga ha'ne marre yinummoro haja jawa ikkitinota anfummoro 50 diri giddo ha'neemmo Sidaamu mittu diri giddo hiikki hiikka garayi nooro kuni ayirrado amaalete mini seekke afeyo yitawoti noonke. Ha'ne hee'noommoti doogo faayyate. Xa 50 dirira wodhine hee'noommoti ደግሞ roore faayyate. Silezi marre hakko dirra iillineemmo wote danchuri ikkiro faayyuri ikkiro tenne sanadella anga wodhinoommona baalunku 50 diri geeshsha calla mittowa calla ofolline ha'neemmo yitawoti dinonke. Koye noohu baalunku beeqqayi loosawota mannuno bero ayirraddu kayisawo nexibe tewono kayisawo nexibe hakko garinni mimmitu ledo amande loonsummoro coye baalu qinaawawota kayise ko dirrano ikko 9 dirrano ikko tini makro ikonomete yineemmote jawa hajaati. Loosu ledo amadantawo, waagu gishwete ledo amadantawo, even lopho umise daggaa wote macro economic issue ikkitawo ise umise. Lopho dagguro wole hasatto ledo daggaa daafo tini sayinseno ikkase kaiminni ha'ne hee'noommo doogo jawate, hasattono jawate. Tenne hasatto kayinni shiima jiro hiitto assine axxaaxxamme hiitto assine ha'no yitawo harinshora wona safety netete ledo ka'awoti hattee tirate ha'noommo doogo jawate. Bashsho mannu anga adhanna woxu hafanfarre no, xa baanke qolloommo, elektironikse assinoommo. Kuri baala ha'ne hee'noommo harinsho dancha ikkase ayirrado amaalete mini amado. Doogote ijaarsira amandoonni mixo 50 dirira ise diajjeyo, bushshunnino, shasharete doogono, kolishsho doogono loosate worroyiti yinayiti ka'i. Likkete manninke hasatto latishshaho noo deerrinni ajjeyo yinammora dandiineemmo. Doogo lowo ogeeyye mannu wolqa hasiissanno, woxe kaffallayite, lowo maashinere hasidhaate, lowo woxeno ittaate. Qoqqowinkera noo jiro la'niro sai dirono luphitino bejeette wodano leellinshoyina dirunni sase xibbenna lemiina lee miliyoone doogoteetinna buussateeti gaammoyihu. Hakkoye nafi sa'neeti horoonsi'noyihu. Manninkera kayinni hasi'rino geeshsha massinoommo yinummoro dimassinoommo. Maara noohano gaamummoro anga ajjino daafira. Doogo calla loonse fayyimmate looso agurrannikki daafira. Fayyimmate looso loonse rosu looso loosa agurrannikki daafira. Roore nafi gaammirono niro xa wona ka'u woteno billicceessaho laayino dibillicceessaho. Manninke coyi'raata gaxare fulliro lemiina lamalu dirinni loonsoo ikkireeti loonsoo doogote widoonni mootummano illacha tugge gaanteo baajeette kaiminni lowo looso 700 kiilo meetire aleenniiti. Gama kinna dunne lilliine mannu ha'raa gede assine gama kinna tungoenti hawadu amadeenna hakko galteo gama bushu looso loonse gashshinoyta tayixe loonsa hee'ne. Tayixeno lende manninke halcho fushshate 900 miliyoone aleeti maddamboyo doogotenna buussate. Kunni daafira kunino xaano manninke yorto guutise hendoyi geeshsha iillisa iillishaa yiniro diiillisha. Kunni daafira ani shiimare cilaancilete yinanniha kayi kayinsiro danchaho yitaati nooe. Tenne tonnu diri massagaancho mixo giddo hee'noommo darginni hiixante ka'ne mixi'ne gamba assate hendoommohu darguno ka'noommo dargi kayinni shiimaho. La'niha ikkiro lame bixxille sase mileeneeti sai diro gamba assine sa'noyihu. Tonnu dirinni lemina mitte bixxille onte bileene gamba assinanni yineeti mixo amandoonnihu. La'nanni woyte tini tullo labbe leeltara dandiitanno. Hiissineetiyya tenne massine iillisha dandiinannihu? Baxxeewo garinni illacha tunganni coyi maati yitawoti ayirrado amaalete mini miillanni ka'inoti garaho. Ninkeno baxxeewo garinni illacha tunge loosate amandoommoti illacha hasidhawoti hajubba no. Tini mitte owaantete hajooti. Owaatamaanote uyineemmo owaante lifxa ikkitinota ikka hasiissanno. Tinino ma garinni tidhantanno yiniha ikkiro mitte tekinolojete horo aana jawaante hara hasiissannonketaati amandoommohu. Tekinolojete iillisho lainohunni beteleyim Hawaasi quchumira sinu quchumma qooxeessira diillinshoye tekinoloje beteley eote kaa'litanno, taaksete kaa'litannota yaate. Wole widoonni yanna yanna agarre mittaane lossa hasiissanno. Sidaamu afiinni acha ikkiteyootiro maatiro leellano hoogguero reettete yinanni ikonoomete reette mixxaanete lopho beteleyim miinja jiro burqissa miinja burqissanno jironni mixxaane lossa hasiissanno. Wole eo burqisseemme miinjubba handaarra halashshine ka'ne hara hoogate mitiimmano konni albaano tax base yinanni Ingilizete afiinnina tenne halashshine hara hasiissanno. Wole sayikkiti mooru ajanno gede ba''anno gede nafa assa hoongiha ikkiro ajanno gede loosa hasiissanno. Woleno hedote soorro laooshshu soorro aana kaajjado looso loonseenna giwe sae moorihu aana seeru ayirrinye leellisha hasiissanno. Konni daafira ayirradda amaalete mini miilla, dargu dargunku dangoommori darga darganka marre hingeemmo woyteno ninke amaale minna deerrinni woraddateno hasaambeemmo woyteno eote aana laqqere assine la'nummokkinni wo'munkunni sharramme eo e'anno gedenna mooru ba''anno gede assate sharro assino yitawota kawaa qole sokka sayise, Rosu islanchimma ninkera hasi'ne calla ikkikkinni gadachamme abba hasiissaankete yitawo hedooti heedhaaeti. Mayira tini xa tonnu dirira mixi'noommo mixooti. Tonnu dirira ikkitawo mannu wolqa hasiissawota kalanqeemmohu kawaanni qolleeti. Tenne mixo jeefissawo wolqano rosu siraati giddoonniiti fulte. fultawo. Wole widoonni lendeemmoti umi dirimi rosi minna kiiro ajjeyo yitaati. Ee, kiirote deerri ajjeyo, kay ninkera xa tuqishshu widoonni lowo mitiimma dinonke. Lamu sasu rosi mini ollaa ollaa iillaa deerra iillinshoyi. Kay qarru mamiichooti yiniha ikkiro tini rosi rosu minnanke lifixa ilama ikkado ilama kalaqate loonseemmo loosira ikkadda dikkitinote, ikkadimmate qarri noote. Lawishshaho umi dirimi rosi minnanke 14 anga ikkitawoti 14 anga ikkitawote callate roso aate ikkitino rosi minnaati yine ka'neentinni hendeete. Settawo aleengitawo settayina settawo ale ikkitawo anga Deerra mittonna lameho noote. Hatti yaa wombarra digaraho hiqqaqqantinote, ooso ofolte rosate diinja injo dinoosete, hasiisaari wo'minota dikkitinote yaate. Settaonna hakkoye ale ikkitaati umi dirimi rosi minnanke no, layinki dirimi rosi minnanke no. Ninke tenne tonnu diri mixo giddo illacha tungoommohu rosu minna rosaano ikkadda assate injaabbinota ikkitanno gedenna noo rosi minna islanchimmate iima jaware loosa dandiitannotanna ikkadda ikkitanno gede assate iimaati lowo geya sharro assa hasiissankeho yine mixo mixi'nohu. Tinino dhibbe ka'eentinninna hala'lado olluubba ikkiteenna rosaano hatto yineemme deerri xeertidhe hadhanni qarrantanno qarqarira callalla lendayite yineeti amandoommohu. Tini tenne ikkite heedheenna tini xa mootimmayitella. Mootimmaame ikkitinokki uurrinshubbano uminsa mixonni konne roso shiqishshanno yineeti hasaambannihu. Xa qoqqowinke deerrinni xibbenna lamalayina onte ikkitaati hallanyuyiti rosu minna umi dirimi, 17 ikkitaati layinki dirimi no. Kuriuu baala tenne kiiro giddo eate shiqishshaote kayi mootimmate bejettenninna mootimmate mixonni hadhannokkita ikkitino daafiralla kowiicho eessa hongoommo ikkiina tinino xaphooma noonke rosi minna iima ledantaata ikkitino daafira xa rosu minna mitiimma lowo xaaddaanke yine hendeemmo hendeemmoti dino. Giddoyidi ikkadimma ledo masisantino mitiimmubba ayirradu amaalete mini miili kayisinte gede Mitiimma nooti jawate kowiicho. Lowoti rosu hafanfarre heedhanno. Giddoodi ikkadimma keennanni woyte rosaano giddo galate, mure fulate inna giddo keeshshate agarroonni dirimira noorichooti keennannihuna hattee la'nanni woyte ikkado di-ikkitinote. Lowoti mitiimma no hakkaanni lowoti hafanfarre no. Tenne qola dandiitanno garinni mixo qixxaabbino, jawa mixo iima hakkuyi garinniiti worantinohuna. Xaphoomunni mite mite yaatto teema ka'inoti gadachiweelo roso koye layinki dirimiha lainohunni yawu baatooshshiweello ikkinota xawinsoyena gadachiweelo ikkinota layinki dirimiha dixawinsoyi yiniti garaho yaatto teemanna wora teema gattino gattooti ikkinnina yawu Umi dirimi rosi roso gadachonniha ikkeenna baatooshshiweelooti. Layinki dirimi rosi mineno rosino baatooshshiweeloho. Qoleno gadachiweeloho. Hakkuyi gari amadantuha ikkiro danchaho yitaate heedhaaetina xaphoomunni te'ee jawa mixonke qoqqowoomu mixo mitteenni haare fulatena deerra deerraho hasiissaata mannu wolqa kalaqateno rosu iima loonseemmo loosi lowo geya hasiishshuha ikkino daafira tennera baalunku halamme ka'neentinni rosu islanchimma agarsiisate uminke qeecha fula hasiissaanke yitaata kayisa hasireemmo. Galateemmo. Wole tenne Baarzaafetenna caatete ledo amadaminohunni ee Baarzaafe xa gobba huntanniiti noohu. Mitto raga la'niro Baarzaafe ikonomete minceeti, gawe abbitanni no. Kayi kaasama hasiissinosikki baycho kaansanniha ikkiro kawaanni mitu buna kaasi'renna weese kaasi'rinohura qooxeessaho noohu Baarzaafe kaasannoha ikkiro Baarzaafe lemiina onte meetire alee hadheeti rumushshise waa xuuxxaahuna tenne akkawaawera iillaworichi loworicho ikkino daafira Tenne akkawaawera higgete qolleemmo yine xa hananfoommori no. Hakkoye mucci assinummoro kowiicho konne ayirradu minira daye shiqeenna higgete wossanna ha'neemmo yitaati no. Caatete ledo amadameworichi. Woradu gari la'nummoro danchaho yitaati nooe. Gobbate deerrinnino xa caate ekspoorte abbate sayikkite. Shoolunna ontu agani ripoorte keenni woyte gobbaadi eo minizaari abbateno shoolki darajiraati noohu. Ise mitteenge hoolate dandiineemmo yineemmo woyte didandiineemmo. Kayinni xa gorsu jammarroommore mitte hektaarera timaatime kaasi'riro, mitte hektaarera wolere kaasi'riro, xa lemissale sinde hananfoommo kuri wuxxeetaamma ikkeenna hakka hige mannu roore gawe afi'raa widira higawo gede assate looso loonsummoro woyyaawawori leellahona kayi mitteenge xa caate ba'ona yine ka'ne higgeteno fushshine hoolleemmokkita mannu kayinni ise loosi're wole isenni roore woy timaatime hektaarete loosi'riro roore afi'rawota kullanni ha'neemmotalla ikkitawo yitaati nooe. Wole tenne industirete shiqqawo buna lainohunni beteley piroosese assine gobbara sonkummoro woyya di''ikkawo yinanniti hatti ninkerano hasattonkeeti, ayerano hasattote, gobbate deerrino hasattote. Gini buna xeenxoxxiissine ka'ne daanke ashshange alamete dikkora soa diqallalichooti. Tini dikko alamete nooti dikko fiitaawe dikkitino xa. Kuri Istarbakiunna Boolikaafeo yinayiri alamete qoxaaxxarteeti noohu. Biraazile nafa ninke balaxxe hadhinotinna aqime kalaqqinoti nafa asir percent ayihonum daakke gobbara sookkanno. Monopole ikkitino daafira mitteenge hattee dikko ea xeense sonkummoro daanke sonkummoro adhaankeha dikkono diafi'neemmo. Diammantanno ninke ninkenni roore hakko insa gashshitino gobbaati roore ammantannohuna challenge lowote kayi insa ledo shirkinna e'ne xa hananfoyiri no sheedeno adhitinori no hakkuri manni ledo shirkinna e'ne soyate dandiinanni yitawota ise amandeeti loonsanni hee'noonniri. Wole tenne Abukaatote ledo amadisiise wona kayisoommoha ikkirono illacha tungeeti xa loonsanni hee'noonni beteley industire paarkete ledo amadisiinse ninkerano xa tini Abukaato ise Abukaatono wo'mu wo'ma baalase bayicho kayinsummoro Abukaatono umise qarra afidhino baatto mooshshate ledo amadisiinse la'nayire afi'rino iserano baatto wossanne ka'ne bande kaansummorooti woyyaawinori leellahona, kayinni tennerano assinanni hee'noonnirichi lowo geeshsha danchaho. Beteley wona kayisummo woraddarano mite pirojekte nooti ledono amadisiinse ha'nanni hee'noonni daafira woyyaawinori noota leellishateeti. Konni gari yanna adhine togoo hajo iima xissiisi'ne laalante tonnu dirinni tonnu diri yaa qallaale yanna di''ikkitinona tenne seeda yanna mommoddinanna ba'annokki gari xawadonna hiikkii ka'ne hiikko hinge ha'ne mamira mamoote marreemmo yaannoha leelleenna ha'niha ikkiro hendoye yanna marre iillinanni. Tini gatturo so'ne ha'ne ise hinga woyte mule laweenna deamma Hatto ikkinanna yanna mulla ba'anno. Yanna heeshshote iima godo'linannita ikkitino daafira ba'ara horonta difajjinanni. Konne kaima assatenni ikkado mixo qixxeessi'ne ka'neemmowanna sa'neemmo doogo marre iillineemmowano iillineemmo yannano anfe ha'neemmo gede assinoeti. Hakkuyi garino hajo la'anno manni baalu xissiisi're hasaawanno gede injo kalaqqinoeti amaalete mineno ani addi hassitawositaati nooe. Kunni gobbaanni hajo shiqqu gedensoonni hasaamboyetenni duucha xa'muwa ka'ino. Ka'ino xa'muwano shiqishidhinonna hajote qineessite shiqishshu biiro deerru deerru xawishsha uytino daafira mitte mitte hajo wona xawinsara wo'naalitanna ka'uta xawiseemmo gari ikkikkinni bero shiqqu tonnu diri mixo Shiqqeenna hasaamboyihano ikkiro xa qucu'mi yitawo gari adhe fula hasiissawo daafira ani isella samarayze asse arrado amaalete mini anga wora hasi'reemmo. Tini tenne ikkitaawote Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma ajuuja tonnu diri gedensoonni woyimi tonnu diri goofimarchira hakko worroyeti xaphi assine xawinsayi wote anera kunni gariiti leeltaaehu. Qoqqowinke mootimma ajuuja tonnu diri goofimarchira Hagiirraame daga kalaqanteena laate. Hagiirraame daga yinanni wote woxu kiise wonshidhinota calla yaa dikkitino. Mannu woxe afi're hee'reno caaccaawino gede galaahu duuchaho, xissitannasi galaahu duuchaho, uraa hee're galaahu duuchaho. Rosino daafira calla pirofeesere ikke hee'reno harshammi yiikki gale hosaahu duuchaho. Hagiirraamo ikkate dimitte hajo hasiissahona duucha hajo qinaabbe xaphi yite kassi assiturooti mannu harshammiha. Konne ikkino daafira hagiirraame daga kalaqanteenna la''ate yineemmo wote giddose lowo geya hala'lado hajo amaddinota jireenyaho yineemmo ikkito hattee yannara Sidaami giddo mereerima eo kaiminni leeltinota ikkaseeti leellishshannohu. Biltsiginnaho yineemmoti, yebeletsege mahaberesebe yineemmoti hawaqisanteenna la'neemmo yannaati yaate. Tini ajuuja leellishshanno. Ajuuja tee darga kadisiisate kay shoole guulcho hajo hixamanyine loosa hasiissanno. Tinino sanadete iima addi addi gari ofoltinota shoole kifilera babbande shiqinshi hajootilla. Miinja lossatenni eotenni kiise wonshate yitawoti mitte jawa hajooti dagankera. Miinja ikkonoomete ikkado daga, horaameette daga kalaqate hajo miinja lossa eotenni kiise wonsha yine amandummoro lowo geya hiixantenna hakkoye assate taxi'neemmoha lawaoe. Togoori kayi darga ganaawo gede wole hajono hattooti guulcho guulcho hasiissaoti miinju hattooha ikkawo gede manninke kiise, borsisi, donisi hansoye geeshshiha ikkawo gede hasiisiro dimiinja callahona heeshsho umise hagiirsiissinota ikkitawo gedeno hasiisiro safote latishsha halashshanna tuqisa giddeeta ikkito. Layinki guulchu hajo safote latishsha halashshanna tuqisa ikkitawo yaate. Tini calla kayi dikkita. Wona neemmo gediiha miinjunni heewisamaancho kalanqoye safote latishshino horaamaancho ikkaha ikkiro koreoo horonsi'nayi dhuka kalaqira hasiissa. Konne ikkino daafira sayikkiti guulcho hajo yaa wona dagoomittete yineenna shiqqu hajubba xaphi assine la'neemmote iseti sokkose daganke daganke dhuka heewisamaanchimma kaajjishate. Tenne giddo daggaoti lao subbino laono afi'ra ledo dagga. Kuyi daafira taaltino lao afidhinota heewisamaancho daga kalaqa, konne kalaqa dandaanno dhuka kaajjisha sayikki piilaare ikkitawo yeeti hedeemmohu wonanke ajuuja darga ganate. Shoolki guulchu hajo dancha gashshoote hawaqisate. Mikiniyaatuno wonanku kayinsummori banxummota aspaaltete aspaalteno assineenna dhuka kaajjishate yineemmo wote hiitto kaajjinshayi yaannota abbeemmo gedensoonninna baxi geeshshi heewisamaanchono assineenna duuwe ite gale hosaahano ikkiro danchu gashshooti xe'ne heedhuro ureyo gedeeti mannu hee'raahu. Hatteera sharramiyo gedeenni wona afi'rire baalano hoogaa geeshsha woy fince huna geya woy woluwano giire huna geyano iillara dandaanno. Mukkurritawo hedooti yaate. Kuyi daafira di intayiri, di afi'nayiri, di tamaarrenno deeri callu kassimma daggawona Amaaru afiinni netsaannet netsaannetete yineemmo wote giddose duuchare amaddanno. Kunni garinni kayi hattee huwachisha dandiinannihu danchu gashshoote huwachishate harinsho giddo ikkinoha ikkino daafira shoolenti hajo dancha gashshoote huwachisha, laosi taaltinoha daganke dhuka kaajjisha, safote latishsha halashshanna tuqisa, miinja lossatenni eotenni kiise daganketa bowirsa shoolenti piilaare hajo ikkite dagginota seekkine amandironna kuni shoolunkulla hendoommo gari darga kana dandiiro daganke ergixenyaho hagiirraame ikkitanno. Hige mayi xe'eennansa ikka gibbanno. Kuni yaa the paradise of the earth ማለት ነው። Konni gari gibrinnanna gibrinnu giddo noo kaayyo gudinse horonsi'ratenni miinja mitto doo lossa dandiinanni. Kayinni gibrinnu lopha ha'raa wote kappitaale leddaa hadhaa daafira wona bunu dikko wozete yeemmote baalu woxe ikkawo woxe hakkoye gamba assitawota mayikiro fayinaansubbanna baankubba halashsha hasiissawo. Hakkuyi gari suuqo hala'litaa daggaa wote suunqoye woxi wirri yee investimente ikka. Investimentete coyi wole doo mare dhuku kaajjille kalanqeemmowi noona rosunni qajeelshunni kalanqeemmo dhuki irkisamaa wote looso kalaqawo manna woy kalaqameyo loosi giddo qaxarame loosawo manna kalaqawo daafira harinshote giddo mare mare gibrinnunni indastire darga adhita hadha. Gibirinnuno umisi lophaa hara, indastireno kayi gibirinnu kalaqeyo ikkonoome xaqqa'mite loonsayi akate soorrite umise garino bowirtanninna rakke lophitaata ikkitawo. Indastire hakko gari lophitaaha ikkiro manufakcheringe hala'litawo. Manufakcheringete yaa baatto loosate sa'ne wolere kalanqe loonsayirenna baatto loonsoyire giwaatimma horoonsi'ne hakkuyi iima value add assine jawa jiro kalanqayi injooti. Hatti mannu loosawo gari faabrikubbate loonse fushshinanni gumaati. Hattoohu bati'rawo loosa jammarriro kafteo daraji bati'rawo koreoo dikko fushshinanniha ikkiro hala'ladu hiramiro jiro jirote iima lexxitaa hadhawo. Wole doo kayinni loosu kaayyo halashsha. Loosu kaayyo hala'litu likke wona kayinseemmohu looso hoogino manni baalu loose itawo injo lexxitawota wona looso hoogino manna looso amadisiinseemmo yineemmo wote tini baala hayyo hirsiisantanna ha'neemmo doogo umise kalaqqaa injoo ikkinotano manninke seekke amadara dandawo. Xa tee lame kayisummo hajo giddo calla mitto doonni jiro gotti yitaa wote buxima ajja hadhaata. Hakkuyi garinni buxima ajinsha, woyyitino heeshsho hee'rawo manna batinsanni ha'neemmota, wole widoonni kayi tini harinsho umisenni loosu kaayyo kalaqqanna batinyu manni looso afi'ra hakkuno buxima ajisha loosu qarri qarra ikkaakki udillicho hige ha'rawotano tini mixonke hadhaa doogora kalaqqa hadhaa injo ikkitinota tenneno hende giddo worre ha'nanni hee'noyita minu seekke afiro tenne mixo darga gansiisate gobba galaa yitaatilla nooe. Owaantete yineemmo wote serviisete tenne widoonni noonke kaayyo wona alee kayinsummo injo kalaqqawoti umise wole widoonni daddaloho. Batinye mirte loosantunummoro loosiri anni qae duunantaata dikkitino. Loonsoyeta hogombe dikko massinayi, haare hogowaahu, hogombe massinita hidhaahu, hidhe woleho hiraahu kuni baalu daddaloho. Daddalu giddo jiro no. Woyyitino heeshsho heedhaarita la'nummoro ayeewano daddalaanote. Daddalaano woxe galchitawo daafira owaanteno mitto doo uuytawo, wole doo uminsarano tirfe afidhawo. Hakkuyi garinni woyyitino heeshsho heedhawo. Tenne giddono daganke hala'ladu e'uro mageya heeshshonsa woyyitaaro anfayi. Tini owaantete giddo mitte daddaloho. Mayi daddalooti yinummoro hoteelete jammare, jawanu buni jammare, sa'nayi doogora mitore loonse suntayihu jammare Kiirre fullayikki daddali danino kalaqamaota seekkine afa hasiissanno. Konni gobbaanni qooxeessinkera owaantete ledo amadisiisame xa kalanqanni hee'noommoti injo noo daafira wona ga'labbo mittete, dancha ga'labbo afi'nummoro hakkuyi iima duucha daa''atto kalaqi'nummoro Hawaasano wolewano loonsanni injonni turizimete kaayyonke mageya hala'litaaro afa dandiinanni. Konninna konni ledo amadisiinse loonsanni loosinni Owaanteno lowo geeshsha jirote buicho ikkitanno. Shiilote handaarinni gana dikinsoommo. Sidaami giddo worqeno heedhanno yine hendanni. Faabrikaho giwaate ikkanno, bushshu giddo waamaminohu bushshu dani umisinni woxeho soorrinannihu hee'ranno. Duuchurino xa horonsi'nanni hee'noommohu boodereetilla. Konne hakkuyi deerri halashshine ha'neemmoha ikkiro tenne baalantenni hallanyano yaa gillete baalaabteno tenne giddo tewaanaya ikkawo gede assina halashshina halashshina ha'nayi wote mageeyi jironna mageeshshi loosu kaayyo kalaqantaaro amande affe loonsayi hee'noyiha ikkino daafira tenne halashsha hasiissawo. Kayi koreoo injeessitawoti safote latishshaati. Konne dukkawota assallaxxawota safote latishsha halashsha hasiissawo. Safote latishshaati yineemmo wote quchumahono baadiyyeteno doogo qara coyeeti. Way qara coyeeti. Wayinnire kayinseemmo wote kayinni agate calla ikkikkinni industirubbano waa hasidhanno. Wona dhuku dhaabbanyooteeti yineemmo wote fayyimmate uurrinshanna rosu uurrinshubba baala waa hasidhanno. Hakkii sa'ne waa Irshu looso umosi burqisate gibrinnu gari, gorsu gari, masnotenni waa hasiisanno. Waa batinye gari amande loonsanni hee'noonniha ikkino daafira safote latishshi giddo wayi qeechi jawaho, caabbichu jawaho, silke jawate. Silkete ledo amadisiinse mobayilenna te'ee silke dowwola calla ikkikkinni tenne akkawaawera dijitaale ikkonoome kalaqa hasiissannonketa ha'nanni hee'noommo akeeki. Tini yaa mayyaate? Interneetete akseese halashshine ha'neemmota, onlayinete serviise afi'neemmotanna dancha gashshoote umosinni hakkaa qolle kikkisamatenni ajinshe mannu mine hee're owaante afi'ranno gede, mine calla hee'ra ikkikki wolu loosi iima hee're wolewa ha're dikki'rawore, wolewa ha're akka'mawore, wolewa ha're tamaaraare hee'reewa hee'renni kaayyo afi'ranno gede assine ha'nanni wote Muishshahono reqecci diyaawo, wole loosono ditirawo, hakko hee'rekkinni duuchare tidhannoha ikkasinni tenne dijitaale ikonoomeno halashsha harate amandoonni mixo kaiminni safote latishsha lowo geya halashsha hasiissanno. Konni ledo amadisiisse heewisamaanchimma lossa hasiissanno. Wole miinjanke wona yineemmoha tuuqate heewisamaanchimma lossa hasiissanno. Tini wona maabaraawe handaarra kayinse hajubba xaphi assine abbineemmo wote heewisamaanchimma lossate. Heewisamaanchimma mayinni lossineemmo yineemmoha ikkiro rosunni. Rosinokki manni heewisamate dhukisi laafaho. Maahooti heewisamaahu yinummoro wona kayinsummore baala loosu iima hosiisate hendoyi gari hosiise roore xiqime afi'rate egenno xa'ma, mashalaqqe afi'ra xa'mawo, kulloyeti rakke e'aosiha ikka hasiissawo, leellinshire adhe isino loosu iima hosiisira hasiissawo, hattoore baala taradda''ate macciishshineno nabbambeno loonsanna la'neno afi'nanni egenno ikkitino daafira togoo egenno afi'rate rosino mancho ikka giddeetaho. Rosa hoogino manni lae hee're diafanno. Afa hoogatenni xiqime gattanno. Xiqime gatturo isino wona yineemmo gede jiro afi'rinoha qawaaxxaamo ikkate badhera gatanno. Isi dhukinni dammarameenna gobba mittee lossateno adhe badhera goshooshannoha ikkanno daafira rosu busule ilama kalaqanno. Heewisamaancho ilama kalaqawo mittu rosoho. Rosu callu kay ikkado dikkino. Rosino manni ogumma afi'ra hasiissanno. Angicho tidhinoha, hayyo kalaqirinoha, yinayire assa dandaannoha, wona industirereeti kayisa noommohu, manufakcheringereeti kayisa noommohu, interpirayizootureeti kayisa noommohu. Kore loosa dandiinayihu ogumma karsi'nirooti. Konni garinnilla hara dandiinummoro hendoommo yanna giddo Sidaama addankanni woyyinoha, Sidaama hee'rawo dagi mitiimma tidhantinoha, Sidaama hee'rawo qansichi hagiirraamo ikkinohanna hawalle hee'rummo yaannoha assa dandiinanni yitawoti noonke. Tonnu dirino qallaale dikkino. Techo tonne diro Hawaasi ma lawawo yine calla la'nummoro, techo tonne diro Hawaasa yineemmo qooxeessi katamu woy Wolde Amaanueeli Addabaabaye geeshshaatilla marinohu. Ka'aano Dooro Irbaataho yineemmohu baaluno gana irshu giddolla gaware hidhite mannu gawarete way hidhanni goojjo qasi'ranni noohaati lawanno. Daatoonna Caffeo yineemmo wedillicho irshaholla. Techo kayinni Hawaasi ilaala mare tume, ka'aanino Tullo mare, kawaa Caffanna Daatono gude mageya hala'linoro la'a dandiineemmo. Tonaa honse settayina tonaa honse honsayina settete qaageemmo ayyaanu kantiba ikke noo barra tenne Safar Salaamete yineemmo asfaalte loonsihu hakko warooti. Wolu baalu bukotenna carete doogootilla. Bire nooti mite sase shoole masmara sainokkiholla no. Xa kayi tonne tonaa lame diri giddo Hawaasi la'inanni gede shamaati. Togoo quuphicho ikka dandiinohu hakkeeshshi harancho yanna giddooti. Hatto isinni assinohehu dikunni garinni mixi'neeti. Annimmano togooti hakkeya diheedheennaati. Kayinni soorra dandiissawo jiro burqitaawa ikkino daafira dagganno jironni loonsanni loonsanna lopheeti konne deerra iillehu. Ninke mixi'ne jiro kalaqi'ne jiro jirote iima burqisa dandiinummoro harancho yanna giddo Sidaama soorra qallaalete. Kunni garinni soorra dandiinannita, kayinni hatto yeemmo wote marre iillinanni deerra hee'ne aantete heedhanno hasattono heedhuro hattee hakko garinni la'nanna towaantanni ha'nannita xa shiqqino mixo kawa qolle hendeemmo gede assitinonketa raga leellishshinonketa ikkitinota minu amada yeeti hedeemmo. Konne ikkino daafira ayirradu amaalete mini kunni garinni tenne mixo ga'a barra kaajjishiro Mixo koye kaajjite gattaaha ikkikki deerru deerrunku hajo la'awo bissawa iillite hasaawante ammanooshshe kalanqeenna jeefisaahuno baalunku qansichi ikkino daafira qeecha qeechasi adhawo yineeti hendeemmohu. Kakkaooshshe kalanqeenna yanna yannatenni baatto kaddanni guma leellishshayi hadhawo yineeti hendeemmohu. Togoo mixo kayinni guma abbitara hasiisiro ikkado massagaano xa'mitanno. Massagaanote qeechi jawaho. Tenne ragaanni ikkado massagaano nooyya yine la'nummoro noono dinono yaate shetisawo deerriraati hee'noommohu. Ikkino daafira ninke doonni ikkado massagaanooti yine umihu adhinoommoti konne amaalete mineeti. Amaalete mini dagate afooti. Silxaanete annuwa dagate. Daga ane ikkiete silxaanesi boocce soqqitino manni konne mine xa noo mannaati. Kunni garinti xissiisi're hasaawanni noohuna kuni amaalete minilla kaajjadonna ikkado ikkiro woloota manna gadache loosiisate kaayyo angasiiti no. Ikkado ikkitara agarrayiti wole kaabinete. Anenni jammare. Ninke kayinni hee'noommohu ki'ne angaati. Ledora ninke ki'ne amaalete mine ikkine amaalete mini angaati hee'noommohu baalu. Loonsoyere koye shiqinsheenna sekkine dharanna halaale bande moohante hakko garinni sayinsaha ikkiro looseha janje looseokkiha diloosootto yine soorrineemmo gede assinanniha ikkiro ikkado manna hattee harinsho giddooti kalanqa ha'nayihu. Tenne assa dandaanno ikkado amaalete mine ikkalla hasiissanno. Hattoo amaale mineno kalaqi'noommo yee hedeemmo. Aliidihu waannu amaalete mini xa ikkadimma leellishanni noo daafira danchaho yitaati nooe. Halame dagano milli asse mixono baatto kadisiise kayinni loosu giddora e'nanni gede assateno jawu qeechi noosi. Dayinohu dagate giddooti, riqiwaminohu dagatenniwaati, dagate ledo tenne macciishshe dawummona, togo assine loonsannina anino loose loosiiseemmona yee milli yiiro lowo manni harunsaasi gede ammanneemmo. Moohata callate ikkikki loonse loosiisateno konni mini amaalete mini miilla jawu qeechi noonsa daafira ikkado massagansayete giddo mittu amaalete mineeti yaanno adhinummoro danchaho. Wole ali eeli geeshsha noo massagaanooti. Ali eeli geeshsha noo massagaano xaa geeshsha wo'naaltinore wo'naaltino, minshayihano dikkino, minshayirino kayinni karsaminori batinyu coyi no. Tenne anna anna assinanni wotella bande anfanni. Anna anna assate kayi jawaata dagate soqqante kasso kalaqqannore, daga loosoho milli assite jawaachishshe loosu giddora eessitannore, hasiissanno gibaate yannate shiqishshannore, moora effidhe gibbannore massagaano kalaqi'rate Jireenyu paarte widoonni qurxanya aqwaameeti noonketi. Konne kayi baatto kadisiisa dandiineemmohu hala'lado daga ledo halammummoro calla. Tenne yeemmo korkaati mayiraati? Manna jawaatanna ko'ee bandayihu uyino loosinni bikkine, uyinoyi loosinni bikkineeti. Abbanno guminna guma abbate jawaate sharrame sharransiisi garinni bikkinirooti. Hatti hincilaallo noohu manatsire dagate ille iimaati. Konne ikkino daafira deerru deerrunni assineemmo jawaata badate harinsho dagate ledo halama giddete. Xaa geya kayi la'neemmo azmaammi umisi mitiimma afi'rino tenne widoo. Mitu hunnonke intonkena hoolinke yaara raaraada macciishshine maayye mayitinanni yine cuu'nanni wote mitu ninkehona kinsoonke yiraara. Kunni garinni hakka kawa bedeedammanni hendoye gediiha soqqame loose loosiisawo gedii jawaata manna calla fille gashshooteho abbinanni injo sharransiissawote. Ikkino daafira gosate yineemmohu, ninkeho yineemmohu itirono yehagere jib yibla yinanni gedii hassaawe daganke giddo fulte ba'a hasiissanno. Kuyi ka'a hee'ra hasiissawoti soqqamaaehu aneho, anera xissiisiraahu aneho, hakkoye kayi loosu huwachisheehu aneho, abbaahu gumiiti ani adheemmohu yitaawa daganke iilla hasiissa. Kawii ka'e kaphunni tabaabbarteno loosaa manna huna dihasiissanno. Kaphunni halanteno loosaakkiha guggushsha dihasiissanno. Assinanni sharrora daganke hala'lado qoteho uurritaanketa ikkituro lowo geeshsha jawaata massagaano kalaqi'rate feeffante hee'noommoha ikkino daafira tenneno loosu iima uurrisate muli yanna bare kalanqe xaa geya ha'nummo doogo keenne laafanna kaajjado bande lende marro kaajjinshe mootimmate abbineemmo harinsho hananfeemmota ikkitanno. Deerru deerrunni noo daganke bissano tenne fincote macciishshitawotino xa kayisummo akati garinni coyibba baala la'uro horaameette ikkitanno yeeti hedeemmohu.